Ko lah latiah mandaki model ko, ah. An yo ka dukun apo indak? Kau nak pulang lah. Mandaki nurut, mandaki nurut. Tu taruih yo, cak nak ke. Yo, den lah latiah-latiah sakiko mantanang, ah. Capek lah, ha. Lamo bana, lamo bana, ha. Ha, nampak nang ko, ah. Lah tibo, ah. Nampak nang pelang itu, ah. Dukun online. Ang engak baa ko. Dukun online baco ni urang tu. Ang tahu urang kampuang mah, mah tahu dia. Rumah urang tu, ah. Ini baco mah. Ah, lah tibo rumah nampak dang. Seram bana, Mai. Nano lah, inyiak ko pamerang. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Lai ado di dalam ko. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Awak angko. Takajuik awak angko. Yo, den takajuik. Dulu lah, dia. Cemen. Cemen. Tidak bawa, Pak. Dah boleh awak duduk ni. Bia, wang je lah. Tapi, cemen. Aduh, ah. Dia baa ni? Ado cerita baa lah. Nyiak. Awak yo ado ka mano mah, Nyiak, ah? Aden lah tahu tujuan mukasuik ang kamari. Iyo, Nyiak. Alun takilek, alah takalam. Iyo, Nyiak. Bulan den sangko 30. Alun tajilek, alah tamakan. Raso lah tibo dalam tubuah. Raso ang ko mabuak jando. Tahu je, Nyiak, ko lah. Asma ang ko asma kasmaran. Tapi waang lah babini. Yang Inyiak tu, wah, baca tu, tu. Aduh, berang, aduh, mana nyo tu gaya. Apo ndak orang bilang, Pak? Inyiak tu hebat, anak. Aku bukan punya. Iyo, Nyiak. Kan pegang itu. Iyo, Nyiak. Ah, caro ko bia. Tanang lah. Cameh den ni bia. Ni dapek ah den ko. Tapi jan cameh ang. Ha. Aden je lah batujuah dang ko. Gata lai nyo sudah wala tujuah lo deh. Wah, bukan, bukan. Yo, Nyiak, yo, Nyiak. Yo, Nyiak. Yo, Nyiak, yo, Nyiak. Yo, Nyiak, awak bubek, Nyiak. Iko si Parida ko kan tahu, Nyiak, awak gilo bana ka Parida, tu jando tu mah, Nyiak. Tu baa supayo inyo amuah jo awak, Nyiak, ah. Tu, Nyiak, tolong, tolong anu-anuan. Itu tu mintak ka Nyiak mah. Kalau masalah itu, jan cameh ang. Di Inyiak salasai.